Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Малум тирвал, алай йисан 1 лагьай июлдилай 10 йисалай садра кьиле тухузвай сельскохозяйственный, яни хуьруьн майишатдин перепись кьиле физва чи уьлкведа, гьадахъ галаз райондани и кӀвалах башламишна. Исятда зи суьгьбет чи и месэлаяр гьалунин гьакъиндай секретарь, жавабдар уполномоченный, яни жавабдар кас Муталибов Рамиз Абдулрашимович. Рамиз Абдулрашимович, гьелбетда, и переписдихъ заз чиз зурба метлеб авайди. Заз куьне гьадакай куьрелди лагьана кӀанзава. Ну, переписдин метлеб гьа постановлениеда, законда кхьенвайвал язва, хуьруьн майишатдикай авай полный информация кӀватӀун. Гьам районный уровеньдал, гьам республиканский, гьам федеральный уровеньда. Ну, гьа кӀвалах авун патал федеральный закон кьабулна, Росстатдин постановление ава, правительство Российской Федерации тоже приняло постановление, и кардин патахъай гьикӀ тешкилдатӀа, гьихьтин вопросар гьана ачухдатӀа, гьикӀ гьа кӀвалах тешкилун патал финансовый средстваярни кваз выделятьдай къайдаяр вири гьа постановлениедани, федеральный законда къалурнава. Гьаниз килигна, чал бес кьадарди методический документар, рекомендацияр вири агакьарнава республикада. Республикада, в свою очередь, гьам Россиядин федеральный центрдани къахчунва гьабур. ГьакӀ хьайи вахтунда гьадаз килигна 15-й, то есть башламиш ам са кӀус фад, яни акатзава обученияр, гьа инструкторар, муькуь переписчикар, обученияр ава, контрольный обходар хьана, предварительный обходар хьана сифте кьиляй. Ахпа гила 15 июля гатӀунва перепись тухуз, халис перепись уже. 1 июлдилай къе 15 лагьай число я, пуд ай са пай вахт чин куьтягь хьанва. Перепись давам жезвайди я 15 лагьай августдалди. Им переписчикар тухузвай кӀвалах. Ахпа документар вири, документар исятдани чаз хкизвайди я абур ман, гьар вад йикъалай инструкторри чав гьа документар гахъуз сводка, ну, чи халис документар пачкара кӀватӀна хьизди хкизва чаз. Ну, гьабуру, в свою очередь, кьве йикъан къене, кьве йикъалай садра или гьар юкъуз гахчузва переписчикар гьа материалар, проверка ийизва контрольный, гьабуру авунвай кӀвалахар, проверка авурдалай кьулухъ, ахпа пачкара туна гьазурна хьизди, в течение гьар вад йикъалай примерно чав ахкузва иниз. Рамиз Абдулашимович, къенин юкъуз кӀвалах гьикӀ кьиле физва? Яни санлай халкь гъавурда авазвани, гьадахъ жавабдарвилелди эгечӀзавани? Гьа кардин патахъай чна са определённый кӀвалах тухвана, телевидениедани выступать хьана и чи статистикадин главный специалист Мейлан Алимирзоевич. Адалай гуьгъуьниз чна гьа материалар, гьа перепись тухузвайдакай информация гана газетдизни, чи район газетдиз, гьанизни акъатна. Ахпа предварительный обход тухудайла, гьам чна гатӀунвай са неделя амаз, халис перепись гатӀундалди, са неделя амаз чна гатӀунвайди я, с 24 июньдилай по 30 июня, 1 июлдалди, халкьариз обход авунвайди я переписчикари. Почти вири объектриз гьабур фенвайди, гьабур лугьун паталди, что ихьтин перепись ава, гьадахъ галаз рахун патал, ахпа вопросар авайди кьван бар, гьадаз гун патал, гьабур мус къведатӀа меслятар авур гьахьтин случаярни хьанвайди. В основном халкь гъавурда хьана кӀанзавайди. Ну, авачир ксарни гила в ходе переписи фейи вахтунда ахьтин ваъ лугьузвай хьтин са затӀни авай туш, къал квай касни авач, я ваъ лугьузвай касни авач. Аккуратно лагьай вопросриз жавабар гуз кхьизва. Вопросар, са бар вопросар ава действительно. Личный подсобный хозяйствояр, хсуси майишатриз авазва 18 вопрос переписной листера. А муькуь крестьянско-фермерский хозяйствориз 24 вопрос аваз генани гзаф ава. Ну, абур хьизва, гъавурда тунвайди, гьадалай вилик обучение фидай вахтунда абурухъ галаз переписчикрихъ, инструкторрихъ, гьа вахтунда чна гъавурда тунвайди. Чун Махачкъаладиз фена гьана обучать хьана хтайди я. Гьабуруз и чкадал чна обучение тухвана хьиз, гьа кӀвалах тешкилнавай. Ну, сифте кьара, сифте са кьвед-пуд-кьуд юкъуз гьабуруз кӀус кьван листер ацӀурдалди, вопросрин гъавурда гьат тийиз, гьакӀ хьанва. Ну, ахпа сад-кьве, са кьуд-вад лист ацӀурайла, ахпа абур уже автоматически вири шейэрин гъавурда гьатна переписчикар, гила кӀвалах хъсандиз физва. Ну, исятда авай делилриз килигайла, гьич тахьайтӀа 6000 объект, пуд ай са пай чун обходить хьанва переписчикри. Яни 18 кӀвалах са бере чна абуруз лагьай са кӀус кьван, даже сад-кьве югъ, пуд югъ амазни куьтягьдайвал, вдруг гьана ихьтин недоделкаяр хьайитӀа, абур исправить авунватӀа, лугьун гьакӀ авунвай чна ман. Ну, абур садбур активно кӀвалахзава, сад-кьве авазва, зайифди жезва. Ну, гьабурни агакьарзава чпи. Тахьанвай кӀвалахар вичин чкадал агакьарзава. Ахпа гвай юкъуз къе тӀимил хьана хьайитӀа, пакад юкъуз гьа кьадар, где-то йикъа гьар юкъуз са кас переписчикди 10-12 объект проходить хьана кӀанзава. Объект лагьайла личный подсобный хозяйство, гьар са хизан ма обходить хьана. И кардал машгъул я, 39 переписчикни ава исятда. 39 переписчик. Гьабур непосредственно гьа кӀвалериз физ хабар кьазвай ксар я. И ругуд кас инструктор, инструктор ругуд участок ава чаз. Абурун везифа вуч я? А инструктор везифа язва переписчикар кӀватӀнавай материалар хкизва гьаниз, инструктор обработка. Гьар са инструктор вичин переписчикар ава, гьабуру обработка ийизва, проверка ийизва, гьабуру гьикӀ хъувунватӀа гьа кӀвалах. Проверка авуна хьизди, гьа, ахпа материалар гьабуру мад кӀватӀзава, упаковатьзава, коробкаяр лугьуз ихьтин хканва специально авазва, гьабуру упаковатьзава, гьабуруз кхьизва сопроводительный бланкар, гьабурухъ акалзава реестр передачи на районный уровень. Гьабур чна кӀватӀзава вири. Ахпа чна гьабур мад садра гъиляй ийизва гьа чарар вири. Абурукай обложкаяр сниматьзава. Ахпа кӀватӀиз пачкара тваз до 250, 300 листов. 250-лай 300 листинал кьван, гьакӀ жедайвал коробкара туна, гьазурна, вичи акалзавай сопроводительный документарни гана, чна абур хутахна кӀанзавайди Махачкъаладиз. Гьана гьабур авазва, чаз исятда 20 счётный участок ава чаз, абур чарал кхьизвайди переписнойрал. А муькуь 19 участокда планшетный компьютерар ганва. Прямо компьютерда. Анал са кӀус кьван гъавурда авай ксари генани гьатта. Анал ошибка допускать хьайи, компьютерди вичи къалурзава ошибка. И исправить ийиз физва. Абуру гзафбуру юкъуз чарчел кхьена, нянихъ заноситьзава аккуратно, спокойно, гьакӀ кӀвалахарни ава. И прямо гьанал заноситьзавайбурни ава. Гъавурда гьатзава яваш-яваш. Гьабуру делилар куьне инал обработка хъийизва? Гьабуру планшетра гьар вад къалай физ чна гьабур къахчузва чи адаз, ноутбукдиз, ина чаз специально ганва для этой цели ноутбук, компьютер, вири кьилди гьа кӀвалахиз талукь. Пешекарар авазва, ина зун я уполномоченный, муькуь мад са работникни ава, кьве кас. Ну, чаз гзафни-гзаф куьмек гузва и адани, администраторни ава чаз, Мелан Алимирзоевич гзаф куьмек гузва, ам хъсан гъавурда ава, гьадани къерех тахьанвач, чал вегьена вуч къерех хьанвач, гьадани чи активно кӀвалахзавайди я, гьада гьамиша кӀвалах авурди я, и переписар вахтунда гилан куьмекзава. ГьакӀ чи кӀвалах акьван пис авач, чна маса районрин гекъи чун фена килигна, Магьарамдхуьруьн маса районрин аватӀа, гьабуруз гьикӀ аватӀа килиг, чун информация, обмен опытом лугьузвай хьиз зарафатарниз фейи вахтунда, ну, чи кӀвалахни чаз аквазва, ма чна гила лугьузвач, чна икӀ хьана, тӀакӀ хьана, лагьана, самбар хьана, тӀимил хьана. Ну, чаз аквазва, чи кӀвалах гьабурулай пис тачир чӀал. Абурун нетижайрикай эхирдай рахаз. Абур чун эхирдай чизвайди я. Умудлу я ихьтин, дуьз ихьтин. Вири дуьз гъавурда аваз кӀвалахна хьуй. Вахтунда акьалтӀарда, ахпа нетижани хъсан жеда. Нетижани пис жедач, вучиз лагьайтӀа исятда икӀ я ман, гьа инсанриз бязибур чна абур документрай къачузвай чарар туш, документрай къачузвай цифраяр туш. Ада гъиз са зелёнкаяр абур гузвай туш. Только сви, гьа, свя лугьузвай гьада вичи лагьайбур кхьизвайди в основном. Ну, абур гзафбур дуьз лугьузва. Ну, бязибуру жезва гьана ихьтин разница авайди, документда 12 сотых аваз, ваъ, заз 15 авайди лугьудайбурни ава. Бязибуру лугьузва, заз 10 аватӀа, заз 20 аватӀа, заз вад муьжуьд лугьудайбурни, гьахьтин жезва ман разница. ГьакӀ ман и цифрайрал ахьтин гьукуматди для налогообложения, для других целей амал ийизвай туш и цифрайрал. Халкьариз кичӀе хьана кӀандач. Статистика. ГьакӀ халкьариз кичӀе хьана, бязибуруз къурху жезва ман икӀ лагьай вахтунда чпи, ахпа налогооблагать авунрикай, муькуьбурукай, гьахьтин бязи шейэрикай кичӀе жезва. Са кичӀевални хьана кӀанзавай туш. Има и цифраяр просто для гьукуматди вичин прогнозирования, гьахьтин вопросар хьун патал хъийизвай вопрос я. Рамиз Абдулгьашимович, чи са бязи майишатар ава кьилди хсуси тешкилнавай крестьянско-фермерское хозяйство патарал, яни дагъда ава, хуьрера амачир чкаяр ава, гьабурун учёт тухуз? Вирида учёт тухузвайди, 100% обхват хьана кӀанзавайди я. Абур гила дагъда аваз хьтӀани, гьа, улакь мумкинвилер авазва гила? Улакьар гила исятда чаз гьелелиг ганвач, ну, договорар кутӀунзавайди я, гьахъ гузвайди переписчикриз, вичи машин использовать авуртӀани, нанимать авуртӀани. Гьахьтин постановление вири гьабур къалурнавайди, даже суммаяр кваз кхьена авазвайди ма гьикьван гудатӀа гьар са переписчикдиз. ГьакӀ хьайи вахтунда а кӀвалахди, чи кӀвалах энгел ийизвай кӀвалах авач. Вири чкайра, по крайней мере, инсан, гьа, глава КФХ-дихъ галаз хьи тухузвайди перепись, хабарар кьазвайди. Ам жагъурзава, гьикӀ хьайитӀани, исятда вирида телефонар ава чна, переписчикри, абур, в основном, гьар вичин хуьре авайбур кьван, гзафбуруз абур чизва, чин тийизвайди хабар кьаз жезва, телефонда меслят хьана санал кӀватӀ хьана, тухузва перепись. Проблема ахьтинди авач гьелелиг. Гьавани хъсанди я, любой чкадиз физ хквеждайди я, кьар авач, чӀуру кӀвалах авач, рекьер вири чкайриз авазва, гьакӀ проблема авач. Ну, квез чухсагъул, заз чиз ихьтин месэлаяр вуч аваз хьи чна гуьгъуьнин йикъарани хабардар хъийиз чи агьалияр, квез и кӀвалахда агалкьунар хьуй, и вахтундилай виликни акьалтӀардай къуватар хьурай. Чухсагъул, чухсагъул. Чи жезмай кьван чи вилик эцигнавай везифаяр дуьздаказ тамамарна, чи республиканский уровеньда авай ДАКС-статдиз агакьарда вири материалар.